Khovel mun tuamtuam a om i gamsung thu thei ut te adin hi Lamka Times hi newspaper reliable leh gintakhuai tak hi a. Tami newspaper simna dingin a paper zingkal te na inn a hong tun gige ngai nawnlou ding hi. Tulai khovel changkan toh kituak in hi phone na nei peuh ahihleh mun zosia na en thei ta ding hi. Tami good news hi. Nau na miss ding kang deisih ua, tua ziak in hi Tami newspaper manpha tak simna dingin hi Lamka khopi sung a om se ngai sia, khovel mun zosia na omna mun a hin PDF leh a software zang a hi sim thei gige ding ahi a. Tami September tarik 1 apat in hi subscribe theihna ding link kipe ding hi a, tami link a hin na en thei ding hi. Tami bang ziak a tulai in WhatsApp group omna leh newspaper leh authentic news ngai hi chi ahihleh WhatsApp a thudik thutak lou kithei zoulou hi ziak in hi Tami Lamka Times reliable news i gamsung a ding ahi. Tami news na et theihna dingin hi a sum in hi nidang in paper la chin hi 200 hi maithei, himahleh tuin hi na tou mun a na et hahsan na phone zang in hi nopten na sim thei ding a, 150 chauh ding hi. Tami news na la ahihleh Lamka News i gamsung a i mun poimoh te la khat tanchin zosia na update gige ding, line na kisia si ding ahi.